Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Surya Pajaria SPD dari SMA Negeri 2 Aceh Barat Daya. Bapak Ibu, pembelajaran berdiferensiasi adalah pembelajaran yang bertujuan untuk mengakomodir segala kebutuhan belajar peserta didik, baik itu readiness-nya ataupun kesiapan belajar, minat belajar, dan juga profil pelajar siswa. Bapak Ibu, dalam kesempatan kali ini saya akan menerapkan pembelajaran berdiferensiasi yang berintegrasi dengan teknologi. Saya akan menggunakan metode Project Based Learning sebagai metode pembelajaran saya, di mana saya akan menggunakan aplikasi Kahoot sebagai aplikasi pretest anak-anak dan juga aplikasi Quizizz untuk post-test anak-anak. Kemudian saya juga akan menggunakan PPT kreatif yang menggunakan Canva, dan pada akhir pembelajaran anak-anak akan dituntun untuk membuat sebuah produk yang juga menggunakan teknologi sesuai dengan minat dan keterampilannya. Stand up, please. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cino. Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, class. Morning. Are you ready to study? I'm ready. As before we start our study, I would like you to make a technique of stop. Now, I will ask you to stand up all. Please stand up. Okay? Pay attention on my sentence, on my instruction, okay? First, you have to take a breath. Take a breath. Take a deep breath. You'll have a free test first. Ready? For today, we will use Kahoot as your quiz-nya. Jadi sekarang please silakan diambil HP-nya, take your handphone, and then Chrome, and then click www.kahoot.id. This is the pin 224227. I will give you a video of a recipe, but before that, I would like to share you this student worksheet, and then I ask Uli, please help me to share to your friend. Thank you. Next, question number 3. How many steps are there? Ada berapa langkah? Ada yang bisa? Minis. Okay, Natira, please. It's only 4 steps. Okay. First, cut the fruit. Huh? Second, put in blender fruit, water, yogurt, and milk. Yeah. Third, blend them all. And last, put into place and drain it. Okay, very good. Give applause. Gold, what is gold? Tujuan. Tujuan. Material? Bahan. Step? Langkah. Di sini langsung mencontoh. Goldnya yang mana? Bagaimana cara membuat nasi? What should you do in your group? Apa yang harus dilakukan di grup kalian? First, you have to discuss, bicarakan dulu. What is your planning? Ya, rencana kerja kalian apa? And then, what product will you produce? Produk apa yang boleh kalian gunakan? Kalian itu boleh memilih nanti bentuk video boleh, banner boleh, poster boleh, ya, whatever do you want. Group made a poster about tips in improving any skill. After discussing our group, we made 5 ways improving our English skills that are: first, watch movie, film, cartoon. As we know that Western movie, film, cartoon played by native speaker. Selama
warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys. Halo. How are you today? Fine, thank you. We are group T. We are group 3 with member Nadira Hamadani, Miss Malinda. We will do present the 6 tips in avoiding sleepiness in the morning. The first, sleep faster. Make sure you get enough sleep for at least 6 to 8 hours. Avoid staying up too long because this can make you feel sleepy in the morning. Okay, we from group 4 will present the result of our group. Members, Cut Diari Kasra, Eva Naisara, Fitriana. Warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, we are from SMA 2 Southwest Aceh. Now, I will share you our group project. Stay tuned ya. This is our team. We are from group 4. Diara, Cudiari as the leader of our team. Karina, Miratul, Fitriana, Wahida, and Agus. Now, we will share you how to be a smart student. Gue kembalikan lagi. Ada berapa jenis tadi teks prosedur? 2. 1. Satu lagi? Apa yang membedakannya? Ada Oke, good. Bapak Ibu, mari menjadi guru yang tangguh dan cakap dalam mengantarkan peserta didiknya untuk mencapai cita-cita dengan selamat dan bahagia. Kurikulum Merdeka, merdeka belajar, merdeka berbagi, merdeka berkarya.